445, Thang Khuapi. Sihna kuang gal khat ah khua lianpi khat om hi. Tu zingsang mihingte geelna hi lo in ah Pasian geelna sungah it mahmah Pa Kap, leitung pen khualzinna mun a cih bangin ah khualzin khat ciah ding zong sawm nai lo. Innteekte zong gen khol lo a, inn lam a vai thupi khat om in ah vakna pan khua na ciah vingving cih phial dan in ah Pa Kap pen a beisan zong a na zel sa zel mah ahi zongin ah tu laitak hong nusiat ma sung bang pen a siate zong a cidam mahmah ta zong hong zaw hiuhiau in ah a hoih mahmah ta cia i ngaihsut laitakin ah thakhat in ah khuh in ah a si lua in ah hong nusiat vat ciangin ah leitung khualzinna i cih pen pawlkhat kithawithawi in ah ciah kithei mahmah lo pawlkhat om. Pawlkhat pen kithawi in zong ciah thei pah pawl om. Pawlkhat pen kithawi mel lo a, bing le bunga ciah banga i khualzinna amah bangin ah Pa Kap pen amah inn lam ciah ding lawm mahmah ahih manin ah kithawi khol lo in ah thakhat in hong ciahsak vat ciangin ah a kuamah peuh in ah i lungsim sungah hong phawng tek in ah, tua ahih manin ah tu zingsang a ut leng ut kei leng i nuntakna bei khit teh i pumpi lei a suak ding mawk ahih manin ah koihkoih hi thei nawn lo ahih manin ah tu zingsang Pasian min tawh tutkhopna hehnepna bawl in ah a daitansakna a nei ding hi hang. Tua ahih manin Lai Siangtho mun nih kong sim ding a, Lai Siangtho simna kong neih khit tak ciangin ah la, Tedim Labu 349, Jesu in hong kem hiam ci-in ah Topa min phatna i nei khawm ding a, tua khit ciangin ah i hun khempeuh apna thungetna hong deihsak dingin ah Upa Cin Khua Lian tua ciang a pulak hi ni. Lai Siangtho simna hong nei ding. Thuhilhna a lian 9, a neu 12. Mihing in ama hun ding thei ngei lo hi. Thangah a awk vasate le ngenah a awk ngasate tawh i kibang hi. Lamet loh hun laitak kekin hun sia sungah mihingte i tung hi. A nihna i sim nopna ah Job a lian 14, a neu 5. A nuntak tan ding kisehkhol a, a nuntak kha phazah ding kiciangtan khin hi. Nangmah in na ciangtan khin a, kikhel thei nawn lo hi. Pasian ciangtanna i nuntakna a om manin ah eite in ah a yukhan thei cih om nawn lo a, Topa in ah i kha phazah i nuntak tan ding hong sehsak hong ciangtan hi mawk ahih manin ah, tua manin Pa Kap zong Topa ciangtan hun le ni a tung hi ci-a a kuamah peuh in ah Topa vaihawmna sungah i lungkim zawh ding a kammal i simkhiatte tungtawnin ah Topa in thupha hong piaksak hen. Tedim Labu 349 sim hi. A lampi sau hi. Lungsim a nat ciangin Jesu kem hiam? thei hi. Ka dahna hong thuakpih hi. Sun in hong dam lo himsana, lauhuai laitak hong kumpa nong Lungkham lutangna tawh ei ciang. Topa in ei bangci na mu diam? Topa in ei bangci na mu diam? Jesu in kei hong kem. Jesu in kei hong kem hiam? A hong kem hi, kem ka thei hi, ka dahna hong thuakpih hi. Sun in hong dam lo himsana, lauhuai laitak hong kumpa nong kem. Topa, nangma theih loh kal in ah a piang khat zong om lo in ah, nangma hehpihna hangin ah, Topa Pasian, tuni in zong zani nangma kiangah vai khempeuh kong ap uh bangin ah, Topa Pasian, Pa Kap tawh tuni, Topa Pasian, biakpiakna na kammalte tawh kihatthotna nei thei dingin ah, thusia lasia bangmah in hong kal het lo in ah, ka nget bang un ah Topa Pasian, nangmah biakpiakna hong kipansak ta na hih manin ah, na tungah lungdamna hong puak hi ung. Topa Pasian, nangman thupha na pia a, na tapa kum 71 sung nangma kepna cinna hangin ah thupha na piak, hih leitang le mun le huangah Topa Pasian, hanlam tangsak thei dingin, tuni in ah Topa biakpiakna ka bawl uh hun laitakin, Topa Pasian, cycle koihna innte ahi zongin, hih mun Topa Pasian veng, lamkim lampam ahi zongin, inn nung lam ahi zong huang sungte ah bangmah siatna khatna om lo a, nangma tonpihna, kepna le ompihna hangin ah lungkimhuai takin ah Topa Pasian, Pa Kap tawh hun nunung nuamtakin zang a, na kammalte tawh kihanthawn a, nangmah phatna la ngaihte sa a, Topa, nangma tungah deih ngen a, Topa Pasian, lungdam hong ko a, hun ka bawl laitak un ah, a kipat a laizang a tawp dongah nangma Kha Siangtho nong ompih a, lungkimhuai takin ah nangma mite, nangma hong itte sihna a manphatna nong ompihna nong muhsak dingin ah, Jesu Khazih min tawh hong ki-ap ung, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Tu-in ah inntek lam panin ah pulak ding, pulak nop bangbang, Pa Kap tawh kisai ahi zongin ah, i thunget ding lunggulhnate. Inntekte, hun kipte, pawlpi lam, a zong in ah i bei. Hello, hello, ei pai kik e. Tu-in ah inntek lamte hun a pia hi ni, tua khit teh pawlpi lam a sawm a. Hai le tuni i um aw lopi in ah, i it mahmah, i ngaih mahmah, i u ahi zongin, i Pa Kap ahi zongin, aman hong nusia in ah, tuni in ah, Lai Siangtho sungah a nuamte tawh na nuam khawm un la, a dahte tawh na dah khawm un cih Topa kammal Lai Siangtho sungah om mah bangin, tuni in ah a Pu Kap hun nunungah mi hih zah bang kong muh tak ciang, ka dahna ka kahnate bang uh theu hi. Tua ahih manin ah, ko na le sak om tak ciang, Mi in va pha zo lo, kuamah zong kipha zo lo hiam a ta se leh, tu-in ah a kuamah peuh kong muh tak ciang, inn tual ah, hua kong dongah mi kong muh tak ciangin ah nuam mahmah ung cih tuni-in ah a thakin ang pulak nuam ing. Kote in thuk zaw ding khat beek om lo a, tuni-in ah na beina, na sum lawhna teng khempeuh, na hun na neih khempeuhte uh i biak Pasian in ah hong thuksak ding hi cih tuni-in ah tua ka thungetna uh hi ding hi cih tua pulak nuam ing ei. Tua ahih manin a Pu Kap kum 70 kum khat sung tawntung hong kepsak i biak Pasian tungah a masa-in ah lungdam kong na masa ung. Tua ahih manin ah building sungah te bek ken sim nawn lo ding in ah den un la. A hangin ah, Koi Khe Niang a cih pen hi lo in ah, Koi Khe Niang hi lo in ah, Khen Za Niang maw, tua, ya kipelh pek in cin, tua lo sia bek ten hih sungah te, i sim nawn kei ning in ah, no na el deuh cin cih, tua ang pulak nuam ing ei. Tuni-in ah, bangbai ta le ci-in ah, ka sungpa kei pen, kong dinna pen, tua ang nusia, U Kap, Pa Lian Kap i nuai-a, Nu Niang Hau Cin pen ka zi hi. Ka sung lah hi, ka beh ka phung lah hi, ko a kibeh teng ko ciang maw. In tua hi in ah, a kia din zong ka sung mahmah khat, ka behte khat lah hi ci-in ah, tuni-in ah tua pulak nuam masa ing. Tua ahih manin ah, U Khupte, U Cin Liante zong om in ah, bangbang le no hong hih mai un ka cih tak ciangin ah, bangbang le nang hong hih mai in hong cih tak ciangin ah, kei zong kei sa kum tam, kum tam sa, kum tam zaw om hi vat, hi pian mah ta se leh, tua hong cuh tak ciangin ah, ken a na sang hi cih tuni-in ah, a pulak nuam ing ei. Tua ahih manin ah, tuni-in ah hong nusia Pa, Pu Pau Lian Kap pen, Hatlang beh hi cih tuni-in ah tua pulak nuam ing ei. Tua sung panin ah ken, Pu Zo cih khawng panin ah gen het kei ning in ah, tuni-in ah amah a beh a phung, pi le pute pen hong gen kei leng tua ban gen hun om nawn het lo ding ahih manin ah, ci-in ah tua tawm khat hong gen ning in ah teu tawm cingin maw. Tua ahih manin ah, ko pen kei zong Hatlang, inntekte zong Hatlang, Hatlang beh hi ung cih tuni-in ah a thakin ang pulak nuam ing. Tua ahih manin inntekte i pupi pen Pu Mang Gin hi. Pu Mang Gin i cih pen tua Pu Khen Za Mungte khawng maw, in ah a kizomsuk, a kizomsuk in Muizawl panin ah tua hi in cin. Tua hi ciangin ah Pu Dong Lian, Pu Kin Pung hi in ah, amau teng thum na hi uh in ah, tua khit tak ciangin ah hong zanglak suksuk ni in ah, Pu Lian Pum, Aw Thau hi in ah, Pu Hang Cin, Niang Khua Don. Pu Hang Cin i cih pen tua inntekte i a pupi maw, in ah Pu Hang Cin i cih pen ka sungpa i a pa maw, Pu Hang Cin, Pi Niang Khua Don, Pu Samte hi cih tuni-in ah zasak nuam ing ei. Pu Thang Za Khen in ah, amah pen a neu lai-in ah man uh sia baih hi in ah, Pu Kam Za Thang, Pu Cin Khua Man, amau zong na tang bang hi leh a khil khil a om in ah, Pu Kam Za Thang i cih pen, Pa Pau Ling Do Paute maw, in ah tuate hi in ah, tuitum lo sian bel thei khol kei khan in maw, in Pa Pau Ling Do Paute hi cih tua pulak nuam ing ei. Pu Tun Cin, Cin Khua Man nau lak hi in ah, Pu Tun Cin i cih pen tua Siapi Lian Suante hi in ah, a u Pau Pum Khan Paute, kia din ah ka nuphalte mah hong hi leuleu in ah, in ah amau zong, amau teng pen khil khat uh hi cih tua pulak nuam ing ei leh. Tua khit tak ciangin ah Pu Ling Pum hi in ah, Pu Vung Za Kham, Pi Cin Khan Niang, Pi Don Kha Man, a pasal pen Sia Mial Nang hi. Tonzang ah Zogam sungah tui kiphum masa pen, ordination a ngah masa pen Reverend Mial Nang, Reverend Mial Nang le Pi Don Kha Man amau hong na kiteng hi cih, hau tua beh maw, tua hong na theihsak un cih, hong telsak un cih tua pulak nuam ung ei. Tua khit tak ciangin ah Pi Thang Zat Cin cih pen amah zong nusia pai hi cih tuni in ah pulak nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah Pu Hang Cin, den a kong lawh pen le Pi Niang Khua Din, Niang Khua Don i tate tua pulak nuam ing ei. Khatna Pu Vum Za Lian, Pi Cing Ngaih Niang, inntek mate Pa Kap i a nu le a pa hi pai maw tua pen. Pa Kap i a nu le pa Pu Vum Za Lian, Pi Cing Ngaih Niang hi in ah, Hatlang beh mah hi, amau zong na kibeh teng maw. Hi in ah a nihna Pu Vum Za Khen, Pi Ngai Khua Man ci in ah, Pi Ngai Khua Man cih pen Sia Lian Tuang a pi i theih pai uh hiam maw. Sia Lian Tuang pi ci leng a tamzaw thei tak a zong a ta Daniel om lai in maw, U Daniel ci in ah Pi Ngai Khua Man hi. Hatlang beh hi in ah amau zong beh, Hatlang beh, Hatlang mah na kiteng uh hi cih tuni in ah pulak nuam ing ei. Pu Cin Khan Thang hi in ah amah zong tangval lai in ah hong neusi hi. Pi Cing Za Cin hi in ah Luan Cin Thawmte, tua Cing Za Cin ka cih pen i theih pah deuh ding ah U Go Paute, Lian Cingte maw. Lian Cingte hi, amau ka sungpa te tawh kiunau khawm uh maw, hi in ah pasal nih le numei nih hi in ah, tua khit tak ciangin ah Hau Za Niang hi in ah, Pu Go Suan Thawmte hi in ah, Pi Hau Za Niang cih pen a nu Man Man Lian te pawl, a nu Cing Khan Cingte maw, Cing Pian te pawl hi in ah, amau zong ka sungpate unau lakah numei nih le pasal nih hong hi uh hi. In ah Pu Go Suan Thang pen Thawmte mah hi cih tuni in ah pulak nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah a kilang la suk leuleu ning in ah Pu Vum Za Lian le Pi Cing Ngaih Niang i suan a khakte sung panin ah a u pen Pi Niang En Cing, Pu Thawng En Cin hi in ah, amah i theih pah ding ah Khe Thang pate maw, Pauno, Panote maw, hi in ah Khe Thang, tuate Lian Niang a Liante cih khawng maw, amau tate hong om thei manin ah tua pulak nuam ing. Hi in ah a nihna Pu Cin Za Khen hi in ah, pasal a u pen hi in ah nungkum Kawlzawng tuitom ah va pai to in ah, na bia ding ka va pai uh tak ciang aman kawm sung man ah hong nusia in ah, aman zong sihsan in ah, a zi pen Pi Zel Khua Hau hi, tua maw. Pi Zel Khua Hau. Tua khit tak ciangin ah Pi Cin Hau Vung, Pu Pum Khan Pau i cih pen Pa Kap i, tua U Khen, Cin Khen hong nusiasa i nuai ah hi in ah, a pasal pen Pum Khan Pau hi cih tuni in ah pulak nuam ing ei. Tang Khan Lian hi in ah, amah pen galkap va tum in ah, galkap sungah aman tua tak ah sihsan hi cih tuni in ah pulak nuam ing. Tuate Pi Khen Za Niang, Pu Gin Khan Mung hi in ah, Pu Gin Khan Mung pen amah zong hong nusia khin in ah, Pu Hang Sawkte maw, hi in ah, Pi Khen Za Niang in zong amah zong nusia baih in ah, tua hi, amau laigul zong pan maw. Tua khit teh Pu Pau Lian Kap, Pi Pau Ngaih Lun hi in ah, tua inntekte maw. Inntekte hi in ah, tu laitakin ah amau zong ut lopipi mah in ah lenglang khawm un ah inntek ding mun hong la, amau hi cih tuni in ah pulak nuam ing ei. Pi Nia Hau Ci, Pu Zan Khen Thang hi in ah, ko nupa hi pah ung ei. Kei bang, bang ci dih a, ko nupa bang tu khawng kinei to mang kei hi. Tangval lai nungsak ka mawk uh leh. Hi in ah, tu khawng na nei khui in ah. Tua tak ciang ah Pi Don Lian Cing, Pu Pau Khan Thang hi in ah, amau tu laitakin ah Zangkong ah amau a nuam laitak uh hi cih tuni in ah pulak nuam ing ei. Tua khit tak ciang ah Tang Kai Khan Mang hi in ah, amah zong a neu a tangval lo ciuciau mah in ah, tui kia in ah, aman a khangno lai mah in ah sisan hi cih tuni in ah pulak nuam ing. Tua khit tak ciang Pu Pau Lian Kap le Pi Pau Ngaih Lun, amau zong pen, amau nupa hong om in ah, nau hong neih loh tak ciang ci mai ni maw, in Pasian deihna tawh amau zong pen Khawm Ci, Niang Khawm Ci, kum 2 le lang a phak khawng a, amau i a u Pau, Pa Tua Lian Pau le Nu Ma Suai i tanu i tua amau hong kepsak in ah, siaten zong, sia siamah tawh thei ni, pawlpi mite thei ni in ah, tua pen, Khawm Ci pen, aman a tanu sungah piang hei lo hang a, Khawm Ci in zong nu le pa nei in ah, ka sung nu le ka sung pate zong a sungah piang hei lo hang a, ta za koih uh ta hi in ah, tua pulak nuam ing in ah, tua khit tak ciang ah, Khawm Ci i pasal pen Tan Suai hi ci in ah, amah Malaysia mu in ah, lawmpa bel sem ka diam maw. Hi in ah, tanu khat nu in ah, Ta Ye Huai, Huai ci ei, tua pen maw, tua amau tanu khat nei in ah, tu laitakin ah amau innkuan Malaysia om hi. Tua ahih manin tuni, hite, tuni bang zong Khawm Ci te innkuan a tete na omna uh ah lai in ah, amau zong tuni omna mun ah na tutpih uh hi cih tu zong pulak nuam ing ei. Tua khit tak ciang Tuitum a om, Malaysia om Tuitum innkuante zong, amau zong hoih tak mai in ah na na tutpih ding hi ung ci ahih manin ah, nakpi takin ah lungdam mahmah hang cih tuni in ah pulak nuam ing ei. Tua lo hi, tuni in ah den pulak kei ngen, singgal khempeuhte ta le, manta kisai in ah, khangnote hih ci deuh le ci om het lo in ah, tutna khawlna kipan in ah, Emmanuel khangno pawlpite in ah buai kul het lo in ah amau zong hong sepsak uh ahih manin ah, tua zong lungdam mahmahna thu pulak nuam hi. Tua tawh hih tawh kisai in ah, saituai hi ta leh, saikel hi ta leh, a kisap hun in ah hong kawm mimal innkuan tua zong nakpi takin ah lungdam mahmah ung cih zong pulak nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah, a pukap pen den a chairman pa, siapa i hong gen mah bangin ah, ko zong hih ci dia lam hen en lo in ah, tu kum bang pen khua na lo khawm e hi tak a maw. Amah bang lawp lua e, pakan kicing lo ding cin, city pakan khawng na lei in ah hong ensak kei in ah in, amah tawh, amau innkuan ko a tua ta teng tawh tu kum a khat beina, a tua ta teng a kimna maw. Nung kum in zong hiah hi tak man e khawm uh a hia. Tu kum in ah Tuitum pan in ah galtaite a tua ta teng a kim mahmah kum hi. In ah tua hun laitakin ah aman zong no in a ne ni ci in ah bangmah ta leh nang dampih lai nai tak ciang no in mah ne ni ci in ah ko hi tak mah na ne in ah, aman bel ui khat gong ni, nung kum ai gawp pen a ngoi bang limsa luang ci in ah, ka zon zon la kipelpel den maw in ah, ui mu zo lo in ah a pi ni pen saseh la in ah, a tua ta teng, a tua tate, a sanggam, hiah a ute teng tawh hiah ne khawm in ah, tua tungtawn panin ah nop kisa mahmah. Tua leh Pau No in ah, Khethangna pa Pau No in ah, a tua pukap pen lunggulh kei mawk, bangmah leh ui khat va zong dun ciang sawl kei. A koi tak zong mawk hiam ci in ah, a hiang hiah U Lian, Cin Lian hi. Kei kei ua khat a zuak om hi ci in ah, tuate kei zong vok neu tawh va tai phei pai in ah, i ka vet tak ciang zuak nawn keng ci leuleu hi. Bang le zuak ne lo ci-in ah ka gen keu ciang hong zuak in ah a khek le ni in ah Pauno in ah, amau innkuan hong si in ah a pu lunggulhna in ah ui hong go in ah hoih tak mah in ah a ngoi khawng bawl lo ci-in ah keima kudai mah in ah bawl in ah a khek ni ni pen ui khat go in ah a man zong lim nek mahmah lungkimhuai mahmah in ah Pauno te innkuan a ding zong bangmah le ka puan duai tak ciang ci-in ah a man zong mu thei ding ding in ah va zong o ci-in ah Topa thupha tawh kimu in ah ama lunggulhna tungtawn panin ah tukum hih amau inn sung mah ah Khuado hoih takin ah ni nih sung kine in ah hih ci deuh le ci om het lo in ah lop kisa in ah ka man khut tak ciang hih tak ah zong man kiten in ah bangmah le kim thei kim nawn lo thei manin ci-in ah hoih takin ah inn mai mah man kilai in ah tua zong pen Kepkep teng hi mawk e, tua hi. Tua hi manin ah inntekpa pen no zong thei nu ci-in ah a nunnem a migil mahmah a kam zong tam khol lo in ah kuamah tawh kisia khol lo a sepna khempeuh ah citak kuhkal busy bawl ahi zongin letama ahi zongin tua pen amah pen a sepna bawlna khempeuh ah ya a lawm gualte zong pathangte khawng thei in ci-in in ah a citak le a kuhkal mahmah khat hi cih zong no zong thei nu ci-in tua pulak nuam mah ing ei. Tua khit tak ciangin ah dena ci mah bangin ah i upmawh lopi in ah ko zong tua hong nusiat nung ci leng maw a ni thum ni-a ko nupa tawh ya a u tawh Thangno tawh U Niang tawh va vak to in ah hih taka hih tengah khawlkhawm kai ve uh a khawlkhawm in ah inn tukhawm khawlkhawm in ah tua tungtawn panin ah a man hong hi cil lo le ko zan a tuitawm kipawlna an kuang ko in ah um ding ci-a ka khenta sau in ah a zan tak ciang a in Sia Khaipi in ah phone set in ah Pa Thang aw, Pa Kap in nusia hi ci-in ah phone set tak ciang Sia Khaipi tungah zong lungdam mahmah ing. Tua hi mah ko zong ya U Khupte mah zawn to in ah ya a U Vungte mah zawn to in ah tua tungtawn panin ah kei lo kisutuan ah a zanzan tai to in ah ka om tak ciang in ah amah pen dena ci mah pen ah na khol lo na khol lo in ah hih takah TV en en in ah U Lun in ah lupsan nang na cip teng lupsan o, lum o ci-in ah aman lupsan. Tua le amah cin tak ciang a lum dek kithawi ya leng na khan a mei teng sumit in a va pai tak ciang U Lun in ah na phawk maw in ah a khak suang lai in ah inn sung paden pau ah a sia ding in ah tuang dak hong dak tak ciang in ah si a nak ah a kam ah a tampi tak hong luai in ah si lo mawk ing ei pai dih o ci-in ah tua hong cih tak ciang kei zong ka delh to pah hi in ah ka cih ning ka thei kei hi in ah tua le kei zong pom in ah lak kithadelh pian ko ciang uh a tusuk in ah tua tak pan a ya hua ei sawn tusuk in tuate tang kha phat lai in ah phahsak in puanzang kha silhsak in ya vengte maw ya vengte aman va sam va sam in ah vengte zong na delh na delh in ah ka sungpa pen si tawh nai tawh om zihziah hi in ah tua pen vengte in ah amau zong hih ci zong ci om het lo in ah hoih takin ah na puah siangsak si khempeuh na nusak uh in ah U Lun kul nawn lo in ah veng le pamte in ah na delh in ah hong nusak ko tun ciang mah amah pen na siangtho sitset khin ta hi maw. In ah tua hi manin ah veng le pam a kuamah peuhte tungah zong U Kap ka sungpa si lamnate hong siaksak uh ahih manin ah tua zong lungdam mahmahna thu a hong pulak nuam ung. Tua lo zan ante veng buting sungah mi nang gen nawn kei ning in maw ya vengte khawng i hong tua buting sung kia tincin maw. Tua hi tak ciang ah thungetna ding lamah pai ning maw. Thungetna ding a bel na muh bang nong thei bang hei huai siate siamate le pawlpi mi A kuamah peuhte maw, tua ahih manin Lai Siangtho sungah meigongte pasal ka hi, tagahte pa ka hi a ci Lai Siangtho sungah bek om mah. A hiang tagah khempeuh, meigong khempeuh Pasian in thupha a na pia hi lo zaw in ah, kei ka pasal i om kei in ah, a nungta Pasian Jesu nei ning ei. Kei ka nu ka pa om nawn lo ahih manin ah, ka nu ka pa ding in ah a nungta Jesu nei ning ei, a cite Pasian in ah a na ompih ahih manin tuni zong i teekpi U Lun zong zingsang sim mah in ah, biakinn pai in ah, Pasian maipha mah zong in ah thu a ngenngen hi in ah, tun zong a thudot ding ama kuapih ding om nawn lo hi ta ahih manin ah, a beisa zong pawlpite in zong na khempeuh ah nong etsakna uh hong nawlkhinsak het lo in ah, na khempeuh sia siamahte, pawlpi mi a kuamah peuh in zong nong cing nong kepsaknate zong lungdam mahmahna thu hong pulak nuam hi. Tua banah tun mailam ah zong a thudot ding la om nawn lo, a kuapih ding la om nawn lo hi mawk ahih tak ciangin, Emmanuel pawlpi pen ama ding in ah a nu a pa, a beisa zong hong nei mah, a hiang a thak a tu in ah Emmanuel pawlpi pen ama ding in ah nu muanhuai pa muanhuai mahmah aman hong nei ding ahi ta ahih manin ah, tua zong pen amah mah zong khat veivei ciang mi i hih mah bangin ah, laphuak pan ah, khat veivei Eden bang nuamna, khat veivei khuamial thukpi a cih mah bangin ah, amah zong tun, khat veivei ta khua ciam lo hi. Ahi hang a zia hong teh, a lungzuan khuangaihna pen hong kipan mahmah ding ahih manin, Kha Siangtho Pasian in ah hong eilepsak a, Topa mah in ah hong cingkepsak a, mailam ah kum sawtpi tak, a unau tute tate, makte, pawlpi mite tawh kum sawtpi tak nuntak theih nadingin ah, tua den ciangin ah thu hong ngetsak un cih tuni in ah pulak nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah, den a kong gen mah bangin ah, Khawk Cin pen kum 2 le lang a phak a kipan, amau zong na kem in ah, na puah na zun in ah, tua khit tak ciang Topa thupha tawh Malaysia va tung in ah, Malaysia va tun tak ciangin zong a gang mah zong hopih zel, a ni zong hopih zel. Khawk Cin in bel hih a huang um ding khawng zong ama vaihawm in ah, ama deih bang le hih in zong lam pha ding, a hoih a lam pha ding a ci in ah, a gang in ah kul nawn lo lua, inn tawh kisai kul nawn lo hi, a na cih tak ciangin tua leh ci in ah, aman bel Topa thupha tawh a hun a hun in a sum khak in ah, a gang in sum, pek khat pek nih zong in ah a kep tak ciang, tua in ah a lungnopsak mahmah ahih manin ah, tuni in Khawk Cin te innkuan zong a hun hun in ah nat le sat tuak ta leh, haksa tuak phial ta se leh, kitasam het lo in ah sum le paite aman, a hun in ah hong ban zo khak zo ahih manin ah, tua zong a nakpi takin ah, thu nong ngetsak ding uh cih pen pulak nuam ing. Tua ahih manin ah, aman zong tu nung bang zong, ama zong hiah bawl, a bawl ka mai ciang maw, hiah ka sungpa Sikhan a va pi laitak ciangin siavuante, a lelin vanlena zong hoih mahmah ta hi, bangmah ci lo ding hi teh a cih tak ciangin ah, amah zong, nunglam pekin maw, Falam ah kiat ahi ve. Falam ah kiat in ah khangno hak lua, ahi cia bangmah le ngak nawn kei, ka kum zong tam ta ci in ah, amah kizo lo in ah om in ah, Khawk Cin in ah amah kizo leh amah lungkimna bek ah bawl ding, a kizo het kei leh zong amah kizo lopi zong kiat in cih sawl le lo ci in ah, amah kizo lo in ah, amah zong, kiat lo maw. Tua tungtawn pen in ah Sikhan va pai zel, tua tak ciang, a tuamtuam ah Sikhan pai kawikawi maw. Tua Sikhan pai thei ding in ah, hiah U Khup, Lian Zin Khup tanu maw, siamah Nuam Bawi in ah, amah la cycle, amah le amah zong kingam nawn lo ahih manin ah, Nuam Bawi in ah a hun zui mah in ah, amah pai nopna, amah i lunggulhna tengah va paipih kawikawi ahih manin ah, Nuam Bawi tungah zong tuni in ah, lungdam mahmahna thu pulak nuam ung cih tuni in ah kiphawksak nuam a ngei guai. Tua ciangin ah innteek pu pen, aman tu laitakin ah 38 nei hi maw. Tu pen 38 nei in ah, tusawn pen, tusawn pen 27 maw. Tua ko bang piangnute tu, piangnute in ta nei sawn liauliau ai ciah maw. Ina tu sawn pen 27. Tua kici khempeuh 38 aman ah hong nei hi cih tuni in ah pulak nuam ing. Min tak pen ka theihkhial ahih kei leh nih hi maw. Za Kong a, a Pa Thang Pau Thang tapa le i ko i tate khat maw. Min tak aman tua nei hi cih tuni in pulak nuam ing ei. Tua ahih manin ah, tun dena cih mah bangin ah, a pi Lun tun amah bek hi ta ding maw. Tua ahih manin ah a en ding pen Khaw Cin ten kuan mah a beisa en mah bangin tun zong aman zong en toto ding maw. Tua ahih manin ah U Kapte bang kidang in ah letama tawh nungta, letama kuankuan a kum tam ciang na sem zo nawn lo. Na sem zo nawn tak ciang a tun Pasian in ah hih pen ding manggelsak in ah Khaw Cin ten kuan in ah hong vaksak ahih manin ah tua zong lungdam mahmahna thu pulak nuam ing. Tua ahih manin amau innkuan Malaysia te zong hong cidam mahmah nading le a sepna bawlnate uh ah, Topa in ah lawhcinna daupaina teng piak a, a ni lungleng khawng a het lo, lungmuang khamuang taka omsak a, om theih ding zong tua zong thu ngetsak un cih tuni in ah pulak nuam ing ei. Tua ahih manin ah hong leh la kik leng Khaw Cin in pen amah ding bang le a ni le gang Malaysia va pai ding ut kei lo zong kha khat kha nih tam ding passport bawl bawl ding a ci ahi ve. Ahi hang inntekpa ka sungpa lungtung zo lo ahih manin ah amau zong Khaw Cin bek kha ve peuhmah pha un la, ken Zangkong ciang na dawn ding hi, no hi tak pan paisuk un a ci kei hi in ah inntekpa pen lungtung zo lo ahih manin ah amau zong a pai zo lo hi cih tua hi. Tuni in ah pulak nuam ing ei. Tua hi tak ciang in ah tu tak ciang ah amau zong pian ka cih mah pen ah, U Lunte in ah nau nei lo tak ciang Khaw Cin nau bang ta bang a kem, aman zong nu le pa a kem, a sih bang a kap huai zen lo Khaw Cin bang zong maw, nasia mahmah in ah kap kei in ah hi ci hi in ah Khaw Cin ten, Khaw Cin le a innkuanpihte zong Kha Siangtho in ngehnepsak a, hih dan a kahna khempeuhte Topa minphat zawkna in ah hong neih theih nadingin ah Khaw Cin ten kuan a ding zong tua thu hong ngetsak un cih tuni in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin ah tu in ah hih tawh kisai in ah Cin in ah tu a hong nusiat a kipan tuni ciang hih tak ah tanu tapa zong om vet lo, kicing zo lo in ah tua ahih manin ah muh peuhpeuh a kiban ciang hi in ah, i nek ding i dawn ding hong sik, hong bawlsak, na hong sepsak, tanu tapa hong sepsak, hong bawlsak khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah ung cih zong tua zong pulak nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah khol tun hih pen nungin zong ka sungpa dam lai zong aman zong khat vei zong hong kuppih in ah bangbang hi ta leh, hih pen tun kong nupa lah na sem zo nawn lo ung a, Khaw Cin te ngetsa mah hi tak ciang ci-in ah hih inn mun le mual khempeuh pen bel Khaw Cin a min a a na koih hi ung cih tuni in ah tua zong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah amah zong a khuai a kem a vak ahih mah bangin ah mailam ah pen hih mun le mualte zong Khaw Cin a mah hi ding hi cih zong tua zong pulak nuam ing ei. Tua ahih manin ah thu mah siate nong ngetsak tangtang un ci hi ing cin. Den ciangin ah i man khit tak ciangin ah siate le han pai teng a pai hi hen la, a pai lo tengin ah i paka pai zongin, i puka pai zongin, i uai zongin maw, ama ziak a i an nek tawmna, i an kuang umkhopna ding ahih manin ah tuni in ah hong dahpih, hong kahpih, hong pai khempeuhte in ah hih takah an kuang kilui ding ahih manin ah an gilva takin ah hong neksak un cih zong tua zong pulak nuam ing ei. Tua khit tak ciang zing ciang nai 1 in ah pu le tute thugenna om ding ahih manin tua takah zong innteek in zong pawlkhat go lai ding ahih manin ah tua takah zong tua hong pai khempeuh teng kha zong pe lem lo in ah nai 1 hun in ah hong pai un cih zong tuni in ah pulak nuam ing ei. Tua ahih manin ah tua teng ci ni in ah, gen khiat pau khiat om leh kimaisak in ah, tua teng a tel tawm cing a kong lang maw. Tua teng ci ni leh ka lungdam mahmah ei. Pawlpi pan dahna i tuah ciangin a thuzaksakna tawh kisai, ya, lungdam kohna, M Lal Tuiphum pawlpi pan cihna bulletin sungah kigelh a, nang sim nawn kei ning ei, kei zong. A hiang tua sungah a om lo pawlkhat teng gen beh ning in ah, inntekte pen inn nambat 364 hi in ah, 2022 kum January kha 22 ni in ah, Leipi Tuiphum pawlpi panin ah M Lal Tuiphum pawlpi hong lut hi ci-in ah laibupi sungah kiciamteh. Tua khit ciangin ah hih a inn nambat pen 12 kum khawng pen hih vengah che ki-uk mahmah laitak hi in ah, aman hih inn, hih 364 mang mat in ah, lian, 364 mang mat veng aw. Che thu hi. Thu thu in ah, thuat theih lo ci mai ni maw? Thuat theih lo in ah. Tua leh M Lal pawlpi hong lut tak ciangah a inn nambat pen hih lian na hi in ah, ka inn nambat ding a mang mat hi mawk kei ve mate. Tua lai khawng la kei zong che bupi ka cia maw? Ok, inntek pa tawh kisai ko dena inntek, thugen pa gen dan in ah, lettama inn lama kum bangzah hiam khat a kithuah hi in ah, citak mahmah. Kei amah sang kum 10 nau zaw, amah tu 71, kei 61 hi in ah. Tua pen na ka sep uh ciangah phiat lua at nangawn, hong dem simsim ahi ve. Hong zo ding dan khat a maw, khangno zaw ka hih ciangah themkhat ka khut manlang zaw ahi hangah, dem citak dem dem a, a sim a thamang dem dem. Ka cih nopna pen citak lua maw, nasep citak mahmah ka cih nopna hi. Ina, pawlpi hong lut khit a kipan a hih zawh laiteng, a thahat laiteng, ya, ko veng uh a sem ina, ka nih uh a kilaih zel, kei sep khit ciangah aman sem, aman a sep a ngam nawn lote ken sem cih dan a veng uh kilaih zel hi ina, veng uh zong kum tampi sem hi ci maw pawlpi sungah. Tua ciang, kipanpihna tawh kisai pen hiah om khin ina, a om lo bang hiam cih leh numeite na siluang tuamna zasa tua na om khin a, numeite na misi ka nei uh teh puan kang dal khat a tuam uh. Tua khit teh, mandat maw, inntek pan lo gen khin a, mandat zong, khangnote nong lamsak hi ina. Zing ciang na zat loh lai uh leh, mandat pen a phel leh a puak, no uh inntek vai puak hi ding ina, na zat nop nawn kei uh leh tuni tak khangnote tavuan uh a phel, khangnote tavuan hi ding hi ci. Tua khit ciang mawtaw tawh kisai ina, Tuitumte thupi mahmah uh cin lo ambulance khat na nei ina. Ko ambulance zat kul lo a, no a zangsak nai man ina, na khuapih na tuipih uh it mahmah, ngai mahmah hi uh teh ci. Tua hi kei leh ko mawtaw hawl khat ka cial uh kul ding ina, 10,000 suk beh ding ka ciang uh a. Le le lungdam ei. Pawlpi pan tua sa na tua teng cin le. Tek panai sina, mi panai. Pulakna teng i man khit tak ciang, en zong i lungsim tekah tua a kipulak a diakin a khawlcinte Malaysia innkuan un om ina, amau zong Pasian thu tawh a siangtho in hehpihna bucing hun a piaksak nading, Nu Lun mahmah zong Topa'n thangguan a, nih laka khat kila hi mawk ahih manin ah, baih lo ding hi. Tua ahih manin ah Topa mah in ah, thangguan nading, dahna khitui ciang nolsak nading a kipan ei zong i vekin ah i lungsim sungah thungetna neihpih ni in ah, Siamah Man in ah a gingkhia in ah thungetna neihsak ding hi. Nei pah ni. Kote nuntakna hong nei Topa Pasian, nangmah in leitung mite nuntakna a hun na ciamtan in ah, note lei-a kong bawl, lei-ah na ciah kik ding uh na cih kammal om mah bangin, innkuan bangkua sungah Pa Kap, Topa Pasian, ka it uh Pa Kap, nangmah in a hun a ni na ciamtan a cin ciangin, kigin kholhna om lo, nat le sat kholhna om lo in ah a nuntakna nangma kiangah tawldam dikin na lakna hangin, tuni in a nunung pen amah tawh Topa Pasian biakpiakna ka neihna hun sung uh, Kha Siangtho aw, nangman nong ompih manin lungdam hi ung. Hun nuamte nong ngahsak lai na hih manin lungdam thu hong ko hi ung. Ama nuntak dan leitungah kum 71 dong nungta in, tua sungah zong Topa Pasian ama nuntakna sungah thusia lasia lua om loin, nangmah hong muangin nuntakna sungah zong nuntak nuam na piak manin lungdam ung. Biakinn, inn le lote tanu biakinn, manin lungdam hi ung. Nuntak hun nuam sungah nangma mina ding pawlpi ah Topa nasepna ah pangkhat panin zong pang zo in, citak takin sem zo ahih manin zong lungdam thu hong ko hi ung. Zong Topa, amau nupa bek nulun tawh in a ngah laitakin, nangmah in Pa Kap na lak tak ciang nunung bek in ngak in hi. Innsung tutna, kawlna, nekna, dawnna, sepna, bawlna tenah a nekna ah a nuntakna lungsim sungah Topa, Pa Kap manin Kha Siangtho nangmah in nunung hong hehpih in. Leitung in kikhenna gam hi, leitung luah ding om lo ka hihnate uh leh, nangmah in Pa Kap na itna hangin nangma kiangah tawldam dingin, leitung nat le satte thuak nawn loin, nangma kiangah nuamtakin a om ding na lakna ahihnate, ko zong ni khat ni ciang Pa Kap bangin nangma kiang hong zuan in hong pai ding ka hihnate uh hong telsiamsak in. Nangmah hong um na tanu ahih mah bangin nangma thu sung mah ah lungnop khamuanna hong ngahsak ta in. Nulun bek tham lo tanu Khawlcin nangmah in ompih in aw. Neu a kipan nu le pa in hoihtak a pantahna tungtawn in ah Malaysia ciang va tung in, nuntaknate ah zong a nuamzaw nuntakna, sum le pai zonna ah zong tuni ciang dong nangma ompihna thupha nong ngahsak manin lungdam ung. Nu le pa kepna tungtawn in amah in zong nu le pa i kepnate mangngilh loin nu le pa tungah thupha tuni ciang a bawl mah bangin, mailam ah zong ama i masuan maban sumzon paizonna thupha hong pia inla, nu a lungkimsak a lungdamsak tawntung zo dingin a omna mun ah Khawlcin cidam ludamna lungnopna sepna bawlna ah daupai matut zawhna thupha hong ngahsak in. A innkuan un a pasal ahi zongin, na piaksa tanu no ahi zongin hong cidamsak in. Nangmah in aw mi gam mi lei-ah Topa nangma maipha, mite maipha hong ngahsak ta in. Topa Pasian, Pa Kap suahpih sanggamte, tute Topa nangmah in a dahkap khempeuh tungah zong hong hehnem in, sanggamte nangmah in hong cidamsak in, hong khansausak in, Zangkong a om na tanu zong Topa nangmah in hong ompih in, nangmah thupha tawh hong tuamsak ta in. Ta le tute tungah Topa, tusawnte tungah thupha om hen. Pa Kap i nuntakna, Pa Kap i nangmah hong up hong muanna, nuntakna sungah siangtho takin a nuntakna le nangmah hong muanna citak takin ah sumzon paizonnate a kipan in ah i nuntaknate, sanggamte, tate, tute, tusawn dongah Topa thupha in hong omsak in. Aw Topa Pasian, Pa Kap i luang tungtangah a bei a sum a tate mimal innkuan tungah zong nangman a zah tampi thupha tawh hong thuksak in. Kipanpihnate Topa Pasian nangmah in hih bangin ah khat le khat kihuh kipanpihna tungtawn in innkuan sungah nopna, daihna, damna thupha hong tungsak ta in. Amah nuntakna nusiat a kipan tuhun ciang dong mah, aw veng le pam a pawlpi ah bangmah buaina om lo in, u sung nau sungah zong Topa Pasian buaina om lo in nuam takin hehnepna, tutpihna, hun nuamte nong ngahsak manin lungdam ung. Den ciah a luang zong daitangsak ding hi ung. Paisuk paitohna thupha hong pia in. Nangman hong ompih in, zing ciangin zong vai neih lainate uah Topa Kha Siangtho in ompih in, ngeina ka neih mah bangun sepna bawlnate sepkhial bawlkhial om lo ding, kikhasiatna om lo dingin nangmah in thu le la a vaihawm dingte muk le kamte nangman hong zang in, nangmah ompihna hong ngahsak in. Aw dahna sungah kote hong ompih Kha Siangtho aw, na tungah lungdam ung. Ka neih lai hun khempeuh un le a diakdiakin Nu Lun nuntakna, tanu Khawl Cin innkuan nuntakna sungah nangmah in mailam ah lam hong lak tawntung inla, thupha nong piak ding deih in, hih thu khempeuh Gumpa Jesu min suangin na khut kuang muanhuai sungah ap in, na nuntaknate uh Jesu min suangin thu kong ngen uh, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Tua in ah pawlpi panin ah khakna la i sak ding a, khakna la a man ciangin ah tuni na thapiakna hong nei ding Sia Tuang in ah hong zom suak ding hi. Zani zingsang in ah biakinn ah pawl Pawlpi in ah ni nga ni sim siate le makaite, pulpit committee devotion ahi zongin nipi ni a ding cih bangin ah, hun sehna a kinei zel in ah, zani zingsang tungin ah biakinn ah tua ding a ka na pai leh biakinn tun tak ciangin ah, a tua vai sangin vai kin khat om hi cih khat hi in ah, a thu pen zan nitakin ah, tuzan in ah Pa Kap in hong nusia hi cih, Pa Kap i hong nusiatna zan zingin ah ka na zak tak ciangun ah, amah bel ahih leh nidangin ah, dam lo zel ahi hangin den a kigensa om mah bangin ah, tunai-in cina in, gim in, muan mawhhuai in cih bang a om het lo hi in ah, lamdang sa in ah, sihdelhna kinei cih bang hi in ah, ka gen nop thu in ah, lamet het loh laitak hun mah in ah, sihna a diakin ah Pa Kap hong nusiatna a tuak kha hi hang cih, gen nuam hi hang. Mihing pen i nuntakna ei khut sungah om loin, a hun a hun in ah Pasian geelsa hun a cin nak leh a kipai ziauziau thei. Tomvei sung nuntakna, nuntakna tawh kisai Kawlte i kammal pen bun mahmah ka sak nih khawng om in ah, a masa in ah amau bang ei ta, သွေးတော်လည်း မသန့်မီ သန့်တော်လည်း မကွေးမီ ci hi maw. I khut zan, i dawh kik ma, i khut, i khepsa pen i zang kik ma, second pai i nuntakna pen a bei ziau thei ahihna. Tua ciangin ah, နေ့မြင် ညပျောက် ညမြင် နေ့ပျောက် ci in ah, sun a i muh khat, sun a zong a kihoho veng aw, a kikhawlkhawl hi veng aw ci in, a dam mah hi ve aw i cih khat pen a zan sungah amah na si khin ta. Zan sungin ah a dam mah hi ve aw, a hoih mah hi ve aw ci a, zing ciangin ah tua lai tua lai ka pai ding, tua teng ka sem ding a ci ve aw ci. A hiang zingsang khuavak teh amah a si khin na hi ziau cih bangin ah, mihingte i nuntak a tomna, Kawlten zong tua bangin ah paunak i ci ding hiam, kamzatna na nih. Late 90 tang 10na ah, Late lai-at pan ah, kote nuntakna pen kum 70 bang hi a, tua sungah cidam hi le ung kum 80 bang hi thei hi. Ahi zong tua kum 70, kum 80 nuntak sung pen lungkhamna le haksatna vive hi in ah, tua nangawn a beipak ziau, theih loh kalen beipak lel hi. Mihingte i nuntakna pen a bei ziau, i theih loh kalin i it i ngaih khat, i mel theih khat, i lawm i gual khat, sunkal zankalin a mang ziau, a bei ziau, a na om nawn lo ziau, a si ziau na na hi. Tua hi in ah tuni-in eite hong nusia, hong sihsan Pa Kap tawh kisai tuni in ah ama tangthu bel ahih leh inntek pan kigen khin ci ni in ah, ama hong sih, ama hong nusiatna tawh kisai in ah ei a nungta lai innkuanpih, u le nau sanggam a dah kapte adingin le ei a paikhawmte adingin ah i lungngaih khop ding Lai Siangtho a kong telna in ah, Mangmuhna lian 14 a neu 13na. Mangmuhna lian 14 a neu 13. Tua ciangin vantung panin awging khat ka za a, tua kipanin Topa thu ah a si mite mi hampha mahmah ahi hi, cihna gelh in, a ci hi. Tua ciangin Kha Siangtho in, hi takpi hi, amaute nasep thamanin amaute zui ding ahih manin, a nasep gimna panun tawlnga-in nuamsa-in om ding uh hi, ci-in a dawng hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin i et takteh, i mihing nuntak sung pen gimna, tawlnga, nasep gimna, denena Kawlte kamzat pawlkhat cih mah bangin ah, a diakin en Kawl biakna i cih Buddhist sung bangah amau i upna, a upna sungah i mihing nuntakna pen nopna om lo, lungkham sinkhamna, haksatna, gentheihna cih bang, nopna mahmah om thei lo dinmun in ah na na gen in ah, kammal thum bang na na zang in, tua sungah a masa in ah a neihsa ci in ah, Kawlpau siam lo ka hih manin ah, a kammal i khiatna ka na zon tak ciangin bang ci hiam cih, a neihsa i cih pen leitungah na a kip khat zong om lo, a kho khat zong om lo, i nge cin i sik ci pen na khempeuh a beimang ding, a tawp dongah kimang khat zong om lo hi. Phiatsi ciang a kisia mang gai ding vive hi. Tua tak ciangin ah supna baina, inn hoih lo hoih, van hoih, na hoih, thupha i cihna tampi nei zongin tuate khempeuh pen hun khat tak ciang a sia maimang ding vive. Nuntakna nei khempeuh zong a si ding vive na na hi hi cih pen neihsa ci-in ah gen khat na nei. A dang khat in ah hih nuntakna tawh kisai ah dukkha cih, tua dukkha i cih leuleu tak ciangin ah dukkha i cihna sungah gitlohna, ngongtatna, simmawh bawlsiatnate i tuahkhak, i thuakkhakna. Tua ciangin ah leitungah a kihtakhuai, a lauhuai, haksatna, a mulkimhuai, tabauah khuahun zui-a piang thei, zinlinna, huihpi guahpi, mincima kipan nisat luanna hangin tuite kingah nawn lo, guahtam luanna hangin tuite khang, meikang cih bangin ah lauhuaina tawh a kidim dukkha, haksatna hong pia thei lauhuaina. Tua tak ciangin ah i pumpi i nuntakna sungah i tuahkhak theih, a kihtakhuai, a kihuai, a mulkimhuai natna satna, a dam thei lo natna, hong kem hong khoi dingte nangawnin i gei hong neh ngam loh zah dongin a lipkhaphuai natna satna thuakna cih bangin ah, dukkha, haksatna na na gen a. Tua tak ciangin ah bangzah takin ah gal le sa in, gal le sa omin lauhuaina tuamtuam, dipkuat patauhna tampi tak om mah taleh, ei a dingin i belh ding, i muan ding, ahih kei leh i buk nading, i kidal nading neih lohna zong dukkha mah hi ci. A ka a kuai meh cin na den. Hong kem hong dal ding, hong cing ding om lo. Lau taleng, cimawh taleng, i belh i muan ding om lohna. Tua pen dukkha, lungkham sinkhamna. Tua tak ciangin ah dahna, kahna, lunglen khuangaihna tawh a kidimna leitung i nuntakna hi. Tua tak ciangin ah, hih a dukkha i cih leuleu takteh Kawlte in ah i it i ngaih mahmah khat tawh omkhawm nuam, tukhawm khawlkhawm nuam hi napi hangin, it mahmah ngai mahmah napi hangin, tukhawm khawlkhawm kha lo, omkhawm kha lo, mun gamlapi pek a om, khual gamlapi pek a om, vai tuamtuam tawh kikhen in ah ki-om a, a langkhat ah ngai het kei ta leng, kingai kei ta leng, kimu nuam kei ta leng, omkhawm nuam kei ta leng, i ngaih loh pipi khat mah tawh omkhawm tentan, inn khat sungah omkhawm, an nekhawm, tui dawnkhawm cih zong amau dukkha mah na na ci. Leitung i cih pen mihingte adingin a nopna a om lo, haksatna vive. Tua ciangin ah kammal khat na na nei lai in ah, tua in ah anatta ci in ah, tua in ah bang hiam cih leh, leitung i nuntakna sungah i duh i deih i tangsapna, i kitangsapna tam mahmah. Ahi hang i duh i deih tangsapnate neih zawh lohna. Tua tak ciangin ah innkuan sungah nopna, ahih kei leh thupha cih mahmah om ngei lo. A tawntunga lunggimna, haksatna, thusia lasia vive innkuan sungah, i nuntakna sungah phukha to in ah, i nuntakna pen a lungkhamhuai, a cimtakhuai, a khasiathuai tawh kidimna cih bangin na na om in ah, tua ciangin u chin, na chin, ti chin, mihing pen i pianzia kikhang toto, kiham toto, i ham bek hi lo bangci, kina, i nat takteh sih tawh kizom. Tua bek hi lo lai in ah, bang om lai hiam cih leh, lobha, dosa, moha cih. Kawlte in kam tampi tak na nei a, kammal tampi. Leitung i nuntakna pen kicing cih om lo, lungnop cih om lo, haksatna tawh kidimna leitung na na hi. Tua manin ah amau bangci hiam cih leh, amau upna ah mihingte pen tua sungah kinungta ahih manin, ni khat ni tak ciangin Pasian a umte, amau Pasian theihna bangin ah a nungta zote pen ni khat ni tak ciangin ah nibbana ci in ah, nibbana, tua lai mun tung ding a, tua lai pen bangci hiam cih leh, bangmah, bangmah a piang nawn lo, bei tum lel ding, mihing zong hi nawn se lo ding. Bang hang hiam cih leh mihing in piang leng lungkham haksatna dina i gen teng pen a kituak kha hi in ah, mihing a zong piang nawn lo ding, bangmah a piang nawn lo ding. Tua pen amau a dingah a lungtup a ut pen na na hi. Ahi zongin ei Tapidaw Khristian thu um, Jesu Khazih a um mite a dingin ah, hih i leitung nuntakna panin sihna, i pumpi taksa sihna pen a tawpna hi nai lo, a beina hi nai lo in ah, Pasian in hong bawlsak, Pasian hong piaksa i kha, tua bek tham lo in ah Pasian hong piak i mel i lim taktak pen a kipanpan, a thak nuntakna a kipanpan i hihna tuni in ah a gen nuam hi hang. Tua i gen teng pen Mangmuhna lai atpa, laigelhpa Johan in nak tel mahmah le nak theih mahmah hi kha dingin um hi. Bang hang hiam cih leh, mihingte i cih pen, i sih takteh mihingte sihna i cih pen ei leitung mite in ah i leitung lungsim i ngaihsutna tawh sihna i cih pen a kihtakhuai, a lauhuai, a lipkhaphuai, dreadful ci-in ah kingaihsun in ah, sihna i cih nak leh i tuah nop loh thu hi, i ut loh pen thu hi. Ahi zongin Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, den a i Lai Siangtho simna ah, Topa thu sungah a si mite mi hampha mahmah hi ci-in ah na na gelh a. Tua bek tham lo-in ah bang ci hiam cih leh, Kha Siangtho in zong thukimpih hi ci a maw. Kha Siangtho in zong thukimpih in ah, hi takpi hi ci. Hi takpi hi. Amaute nasepna thaman in ah amaute zui ding ahih manin a nasep gimna panin ah tawlnga in nuamsa ding uh hi. Tua ahih manin tuni sihna i cih bang hiam? Sihna i cih pen eite in bangci tel i hiam? Ei Tapidaw Khristiante, Jesu Khazih a um a muangte adingin sihna i cih pen tawlngakna mun i zotna, tawlngakna mun i tun theih nadingin i lutna kongpi, kongpi a bang hih sihna pen ei Tapidaw Khristian thu-um mite adingin ah sihna i cih pen kongpi a bang hi a, tua kongpi pen bang kongpi hiam cih leh i tawlngak nading mun zuatna kongpi ci-in gen nuam hi hang. Leitung haksatna, gimna, tawlna, natna, satna pan tawlngakna mun, tawlngakna mun zuatna kongpi ahi hi. Vangik teng suahkhia in tawlngak hun kipatna kongpi. Leitung i nuntak hun sungin i tuahkhak haksatna, lunggimna, i puak vangik khempeuh suahkhia in tawlngakna mun zuana i paina kongpi sihna hi cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang. Mate lian 11 a neu 28na ah, vangik pua-in, vangik lelin a gim mite ka kiangah hong pai un. Note tungah lungsim tawldamna, lungsim vanzanna kong pia ding hi ci. Jesu Khazih kammal tuni-in ah i lungngaih dingin deih hi hang. Tua ahih manin ah sihna i cih pen i lipkhap, i dah, i lau mahmah ahi hang, thu-um mite adingin, eite adingin i tawlngak nading mun, i zotna kongpi, i lutna hi cih tua gen nuam hang. Joshua Lippmann kici pa in ah bang ci hiam cih leh, sihna pen i gal hi lo hi ci. Sihna pen i gal hi peuhmah lo-in ah i lawm hi zaw hi ci. Bang hang hiam cih leh, tua sihna in ah leitungah i hun neih pen sawtpi hi loin, tomno sung bek hi a, a kiciangtan hun tomno sung bek ahih manin ah, tua hun tomno khat pen hoihtakin limphataka i zat theih nading hun manphatna hong hilh sihna hi. Tua ahih manin ah tuni-in hih sihna i cih pen a masa in bang hiam, eite i tawlngak nading mun, i vangik khempeuh, i haksatna khempeuh, i dah i kah lungkhamna khempeuh suahkhia a, tawlnga a i om nading mun i zotna kongpi. A nihna ah, hih sihna i cih pen bang hiam i cih takteh, Lai Siangtho sungah, den a i simna sungah i gen, i sim mah bangin ah, thaman sanna mun zot, i thaman ding i sanna mun, i paina, i kongpi, i lutna hi. Kha Siangtho in ah thukimpihna hi takpi hi. Amaute nasep a manin amaute zui ding a, zui ding ahih manin a nasep gimna panun tawlnga in nuamsa in om ding hi, ci-in ah a gen mah bangin ah, ei mihingte in ah misi sihna, ahih kei leh misi khat peuhpeuh a om ciang, tua misinu, misipa pen a sihzia, inntek thugente in ah hong gen takteh i theih nop penpen bang hiam cih leh, misi, a misi pen a sih dan koi dan a si hiam, accident hiam, bangci dia, a na bang natna tawh si hiam, ahih kei leh tulai bang pen thau tawh kikap lum hiam, ahi zongin mi vuak hiam, bangci si hiam cih pen inntek thugen ahih kei leh sihna tawh kisai ah i theih nop thu hi. Bangci si cih. Ahi zongin ah, ei thu um mite i sih takteh a lunglut huai le a theih nop huai pen in bang hiam cih, hih misinu, misipa pen a sihzia i theih ding sang a kilawm thu in ah bang hiam cih, hih misipa misinu a nuntak lai-in bangci nuntak hiam, bang sem hiam, a sep bang hiam, Pasian a dingin bangteng sem hiam, a innkuante a dingin bangteng sem hiam, pawlpi a dingin, mite a dingin bangci nuntak hiam cih pen tuni-in ah Pasian in hong theihsak nop leh hong bang hiam, a lunglut zaw, i sihzia pen a lamdang i sak tampi a om hang, tua sangin a lunglut huai zaw in ah i nuntak zia a lunglut huai na hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh i nuntak hun lai-in i sepna, i bawlna, i nuntak zia khempeuh pen a kiciamteh toto, a kiciamteh toto, i thaman ding a kikhol toto, a kikhol toto hi-in ah, i sih khit takteh tua thaman sanna munah i sep i bawl khempeuh a sayin in, a nitha maw, a khasum maw ci ni, thaman sang dingin a pai ding vive i hih manin ah, tuni-in ah, i sep, i nuntak sunga i sep i bawlna pen mipilte in a genteh, i sep i bawl khempeuh, i nuntak zia khempeuh pen mi khat ciat khat ciat in ah tangthu a gelh hi hang a cih bangin, i tapidaw, i Khristian nuntakna sungah zong tangthu a gelh vive hi hang a, mikim mikim in tangthu nei hang a, tua i tangthu pen Pasian in a na ciamtehteh na nei. Nasep na bawlna khempeuh, a hoih nasep, a sia nasep, a kiciamteh na nei. Daniel Lai Siangtho sungah Belshazzar kumpipa kawm tungah lai kigelh in ah, a tomin gen leng, tua a khiatna pen na ukna hong kisim, hong kisim, hong kisim in ah na lek zo kei hi ci e maw. A sep a bawlna, a nuntak zia, a gam uk zia, a makaih zia khempeuh Pasian in na na encik den. Ahi hang Pasian deihzah gihna lek zo lo, a man kitan ding hi leh man nei zo lo in ah na om in, a nuntakna, a gam, a gam mi cih dongin ah siatna sungah, galte khut sungah na na tung hi. Tuni-in ah eite nuntakna sungah zong bangteng sem i hiam, bangci nuntak i hiam cih pen nakpi takin ah thupi mahmah hi cih tuni-in ah gen nuam hi hang. Mate a lian 10, a neu 42na ah i sep thaman i san zia ding. Naupang no khat nangawn tui vot hai khat i suahna, mi cimawh, mi genthei, haksatna dongtuak a te i huh i khualna, Pasian adingin i hih theihna bangbang tawh i mapanna a nengno khat nangawn pen Pasian in hong na ciaptehsak hi a, tuate khempeuh pen i sih takteh tuate thaman sang dingin ei a pai ding i hihna zong tuni-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah Galatia lian 6 a neu 7 pan 9na sung i et takteh Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawhnam khaici mah ngah kik ding hi. Mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. I nuntak sungin ah bangci nuntak i hiam cih pen thupi hi i cih mah bangin ah i sep thaman, i sep thaman pen a sang ding hi hang. Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia lo i sep a leh i sep thaman i sang ding hi a cih mah bangin tuni-in ah sihna, mi khat a sih takteh a sihna sangin a nuntak lai hun a thupit zawkna, tua nuntak lai hunin a sep a bawlna a nuntak zia tawh kizui-in a sih takteh a kha thaman sang dingin a pai, thaman sang dingin a paina kongpi sihna, sihna i a khiatna ci ni. Tua tak ciang i nuntakna sunga i sep i bawlnate a sang ding i hihna tuni-in ah a gen nuam hi hang. Tuni-in Pa Kap hong nusiatna tawh kizui-in ah hih bangin i gen takteh a thu in i gen ciang a gen zong ol ziau a, ahi zongin a thuak taktak, a dah a kap, a lungleng a khuangai u le nau sanggam zi le tate innkuanpihte adingin hih bang dinmun a haksa mahmah. Bang hangin a koici lawmlawm a, ei a tanu tapate tawh, u le nau sanggam tawh innkuan bucinga a om lah hi lo a, nih bekbek a om. Bang hangin Pasian in ah khat hong la, khat hong nusia cih paina, hih bang haksatna, dongtuahna, kamsiatna tuak kha hiam ci-a ei le ei khat veivei a hang zongin bang hang hi ding hiam cih i ngaihsut hun zong om kha ding hi. A diakdiakin eite, ei mite ci diam maw, i pu i pate haksatna, dongtuahna khat peuhpeuh, kamsiatna khat peuhpeuh i tuah takteh a hang a zong tiltel theite, ka tua cih hang ahi tam, ka tua cih loh hang ahi tam, tua lai-ah ka pai khak man ahi tam, tua ka hih khak man ahi tam. Ahih kei leh gam sung bang pai in ah tua ciknawng lakah ka zun thakha hi ven ci ahi zongin tua hang ahi tam. Inn lam in ah inn pem kha ci ahi zongin, inn nungkin maikin ahi zongin a bang tua hang ahi tam cih khong a hang a zong den, a zong den thei mite hi hang. Tangthu sungah thanoknu in ah nahtang tolawk ka nek man hiam, mantakhal gah ka nek man hiam a cih bangin ah i sih, i natteh, i tuahsiatteh, i kamsiatteh a hang bang hi ding hiam? Tua tawh buai den thei. Tuni-in ah Johan lian 9 a neu 1 pan 3na sung i et takteh Topa Jesu a nungzuite tawh hong vak khop lai-in ah mun khatah pianpih mittaw khat hong mu un, hong kituak in ah a nungzuite in ah tua mittawpa muh takteh Topa Jesu kiangah, Topa aw, hih pa pen bang hanga mittawsa suak hi mawk ding hiam? A pu a pate mawhna hang maw, bang hang hi ding hiam ci-in ah a dot takteh Jesu in ah, hih pianpih mittawpa a mittawtna pen a pu a pa mawhna hang zong hi lo hi. Ama mawhna hang zong hi zenzen lo hi. Bang hanga a mittaw hiam cih, ama tungtawnin ah Pasian vangliatna a kilat nadingin hih pa pianpih mittaw a om hi ci-in ah na na. A Lai Siangtho a nuai a sim suksuak leng tua tawh kizui in ah Jesu Khazih in ah tua mittawpa a damsakna kimu. Tunin i tuahkhak haksatna pen khat veivei takteh bang hang ahi tam maw, i tua ci hang ahi tam maw, i tua cih loh hang ahi tam maw, tua ci leng tua ci lo mah ding hi ven, ahih kei leh tua cih kei leng tua ci mah ding hi ven ci ahi zongin a hang tawh kibuai thei a, ei buai kei zongin pawlkhat sawl loh le dot loh pawlkhat a buai om thei zawsop lai hi. Hih bang haksatna, dahna, kamsiatna i tuah. Ahi zongin Jesu in ah hih ta pawl pen a hang om loin i sih i nat i tuahkhak haksatna khempeuh pen a hang cih hi lo in ah Pasian minthan nading, Pasian vangliatna a kilat nading le tuni-in ah eite mahmah in zong hih leitung i nuntakna sungah i thuak i tuahkhak haksatnate sung pan mah in ah, i Lai Siangtho simna sungah om mah bangin ah tua sung pan mah in ah Pasian mah liansakin Pasian ading nungta in i nuntaknate siangtho tak le Pasian adingin i nuntaknate sungah a hoih penpen in nungta toto a i sih khit hun takteh tua sihna tawlngak nading mun i zotna kongpi ah thaman sang dingin i paina kongpi ah Pasian maipha a ngah i suah theih nadingin tuni-in hong nusia Pa Kap ahih leh ama dingin i gen theih zong om nawn lo ci ni. Ei a nungta laite i tha kipiak nopna, i kiheh nep nopna thu in ah eite tuahkhak haksatna pen Pasian in ah ama vangliatna hong kilatsak nopna hi ding hi. Hih sihna pen eite adingin ah a lipkhaphuai, a lauhuai sihna hi lo a, thu um mite adingin i tawlngakna mun, i tawlngak nading mun, i thaman san nading mun i zotna ahih manin ah mimal khat ciatin i nuntakna sungah Pasian deihna bang nuntak siamna, aw, hih bangin ah sihna i tuahkhak hun ciangin zong kihehnep zawhna i neihna a suah theih nangin mimal khat ciat Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam kohna nei ning. Nuntakna hong nei, kong biak uh a nungta Pa Pasian, na kammal Lai Siangthote hong tangtun a, suah hun om a, sih hun om ci-in ah Topa nong gen mah bangin, inntek bangkua sungah Pu Pau Lian Kap, Topa Pasian Pa Kap, nangmah in Topa aw, zan hal le takin ah nong laksakna hangin tuni-in Topa dahin thanem in ah Topa kitutpih in, Topa Pasian hong nusiat a kipan nangman nong ompih a, tuni-in biakpiakna ama luang tawh nung pen Topa Pasian ka neihnate uh ah zong hunte a pat a kipan ka zawh dong uh tu ciang nong ompihna hangin Pa Pasian aw, nangma tungah lungdamna kong puak zo uh hi. Dahna sungah hong ompih Topa na hihna, Topa nangman hong kilangsak na hih man zong lungdam mahmah ung. Tuni-in ah Topa ka zak uh, Topa Pasian na kammal thu tungtawn-in ah zong, Topa Pasian sihna in ahih leh kha lam adingin nuntak tawntungna ka paina uh, thaman ka sanna uh ahihna, siapa tungtawnin nong genkhiatna zong a diakin ah Topa, na lun le khawl cin ahi zongin, u le nau a kuamah ciat le tuni-in ah hong pai khat ciat adingin zong a thakin ah Topa nangmah sungah tha ka ngahna uh le kihehnep zawhna hong suaksak ta in. Pa Pasian, hunte hih ciang ka zawh khit ciangin Han lamah Topa Pa Kap Luang zong vui nading ka pai dingte uh ah zong Topa Kha Siangtho in hong tonpih ta in. Mihingte sep theih, pawlpi sep theih hi leh hi ciang hi a, Topa a banah Kha Siangtho hong nusia ngei lo Emmanuel Pasian in ah hong hehnepsak in thupha nong piaksak nadingin ah Jesu min suangin ah thu ngenin hong kiap ung, vanglian Pa Pasian. I hun a man ding tai manin dente i lai zawh mateng, tanote na hankuang pusuak lo in ah, i la hoih tak sa in ah, i la man dildel ciang han lam zuan ding a nga. Tuni hene biakpiakna pawlpi bek hi lo, vengsak vengkhang pawlpi tuamtuam pan hong pai pawlpi khempeuh tungah zong pawlpi tangin ah lungdamna pulak nuam ing ei. Topa min phatna in pha bel ahi pai ta hi. Pi le pu kiangah thupi ni kei. Thupha hong pia o. Hong ngai uh ei, dang zong ngai ni kei. Pa Kap i ci thei khat zong om kei. Leitung hi ei, Pasian thupha hi ei. Topa'n hong nem ciat hen aw.